Dyma'r arwyddion sy'n gwahardd trafnidiaeth ar adegau arbennig rhag mynd i'r clos mawr a sgwâr Not yng Nghaerfyrddin. Fe fyddech yn disgwyl i'r ddau sgwâr enwog fod yn dawel felly, heb yr un cerbyd o gwmpas. Nid felly mae hi, gyda gyrwyr naill neu yn anwybyddu'r arwyddion neu methu a deall neges yr arwyddion hynny. Ond mae digon hefyd wedi cydymffurfio yn ystod wythnos gyntaf arbrawf i wneud i rai o wir busnes y clos mawr achwyn fod busnes wedi gostwng yn sylweddol. Er enghraifft, bu Ken Brown, rheolwr Dewhurst, yn ferniadol iawn o'r cynllun. Doedd pobl ddim wedi prynu gyda fe'r wythnos diwetha am ei bod yn ofni gadael i ceir o flaen y siop i gasglu cig. Mae'r cynllun yn gwahardd trafnidiaeth o ganol y dre rhwng 10 y bore a 4 o gloch y prynhawn. Gwallgofrwydd, meddai un siopwr, gan fygwth peidio a thalu drethu os yw'r busnes i ostwng ymhellach. Rhybyddiodd y bydd siopau wedi cau o fewn 6 mis gan fod y cynllun wedi creu carchar masnachol yng Nghaerfyrddin. Mrs Grace Williams i chi yn gweithio number 1 fan hyn. Mae'ch perchenog y siop mae John Lewis wedi gweud bod yr wythnos diwetha wedi bod yn wythnos wael iawn. Fyddech chi'n cytuno? Wel, o di, mae wedi gwneud gwaniaeth, anyway. I chi felly'n gobeithio fydd y drefen yma ddim yn parhau te? Wel, gobeithio ni, neu falle ddau mas o waith, falle. Chi'n meddwl bod hi'n mynd i fod mor wael â hynny? Wel, dyn nhw ddim yn mynd i gadw staff arno os agos customers i gadw, so. Gobaith Cyngor Sir Dyfed yw y bydd yr ymwelwyr a phobl Caerfyrddin yn cyfarwyddo ar cynllun ar weitha'r ffaith fod yr arwyddion presennol yn anelwig. Dibynnu'r yn awr ar gydweithrediad yr heddlu, sy'n amlwg yn amyneddgar iawn dar gyrwyr hynny sy'n anwybyddu'r arwyddion ar hyn o bryd. Mae yna hawl o hyd â gyrwyr, medde'r Llefarydd, i barcio o flaen y siopau i godi llwythi trymion. Teimla siambar fasnach Caerfyrddin a bydd y cynllun o fantes i'r dre yn y pen draw. Aelod o'r siambar ac hefyd cadeirydd siambar fasnach Cymru yw Henry Wilkins. Odyn, mi'n teimlo mae rhaid i ni gwahanu yr ceir a'r loris mor o'r bobl i gael bobl gallu cerdded yn diogel ac yn saff i wneud y siopa. Ond beth am rai o'r bobl yma sydd yn cwyno fel y masnachwyr fod cwsmeriaid ddim yn trafferthu ddod i fewn i'r siopau? Wel, mae'n dyddi gynnar i'n gyfyrddin, rhywbeth wythnos mae bod yn ar gynllun so far. Fi'n teimlo bod nhw'n heb i deall yn iawn, mae hawl unrhyw car i dod mewn i'r ardal hyn os mae rhyw reswm gyda nhw. I ôl parseli, dod nôl y parseli i siopau, mae hawl nhw ni. Ond y ceir sy'n mynd trwyddo, lori sy'n mynd trwyddo, a carafannau, a pethau fel sy'n mynd trwyddo o'r ganol dre, a dim rhaid fyna gwbr, yna ni am gael gwared yn nhw. A di chi ddim yn meddwl felly yn y tymor hir y bydd busnes yn cael ei effeithio de? Mae profiad o'r pethau fel hyn yn digwydd yn Llanelli, Abertawe, Caerdydd, a yn pen draw mae fe tred a busnes yn gwella. Digon cymysglyd fi ymateb gyrwyr a'r bobl sy'n dewis Caerfyrddin fel canolfan siopa. Ti'n meddwl bod e'n beth da bod nhw'n stopo chi ddod ar ceir lan ffordd? Na, dw. A sa'n dod i Gyfyrddin ymal iawn, ond sa'n hyd fynd neud ni. Ydy, llawn ni? Wel, mae lot o hen bobl i gael ei siomau cari drws y siop. Siom maen nhw'n mynd i fynd wedyn? Beth gallen nhw'n neud? I chi meddwl bod ni'n beth da bod nhw'n stopo ceir i ddod lan ffordd o te? Wel, odw i'n meddwl ni, achos i ni fel pedestrians yn cerdded ffordd chi'n deall. Ond dan fi gael y bus i ddod, wel, wy'n mynd ar bus i ddod, ac mae'n ni'n dal ar bus. Neu, dwi wedi mynd yn gwynedd arall i fi. Dim eisiau ceir yma, o gwbl, yn gynol dre. O, mae car ydych chi yw se? Oes. Chi'n goffo parco, chi'n goffo cerdded, wni? Odych. Beth sy'n stopo di ni cerdded? Coesau neud o flan car. A eisiau dysgu dynon i cerdded mwy. Ar mwy ni chi.